paligayan niya, ating Diyos, may paligayan niya, kapamilatana. Ing kayang kamatayan at pamanyugling medye, paligayan na kayo naman. Para kapilanman, ing neto na makakabos, kapatigaganatan, inghil, ing kayang kamatayan. Dinahunay kay salima, bananting korderong malinis, at matampang ayin ing ganap, akapulyan kita. Ing katutuan sa sabihin ko kaya kayo, pagtaksila na ako ni metong kaya kayo, di paglalawi la ring alagad, at erabalo ng nino ingamanuana, makahilig yung malapit kang Jesus, ing pakamala ng dili ka ring alagad na. Sininyalaning Simon Pedro at Ngana, ikutang mo kayo ng nino ingamanuana, inyalinapit siya kang Jesus at kita na. Ginoo, ninoy ngaman mo. Ekibat ng Jesus, isosoke ing tinapit, at dilan ko kaniti, yapin ito. At inyang asosone ing tinapit, ginagot na kang Judas, ing anak ng Simon Iscariote. Inyang atanggap na ng Judas ing tinapit, linubya kayo Satanas. Nanang Jesus, daptan mo na agad, sukat mong daptan. Dapat alang makibalo metong man, garing kasuluna, nung bakit sinabi na iti. Uling ni Judas, ing talayingat karing sa latiro. At ing ginisip, ing pasalwaning Jesus, karing kailangan na parating piyesta, o parina na lang limos, ing pakakalupit. Inya nga pangalan ng Judas yung tinate, agad na yung meko, bengi na kanito. Nanang Jesus, kalako ng Judas, ngeni, may paligayani, inanak ng tao, at king kapamilatana, may paligayan nyo yung Diyos. May paligayan nyo yung Diyos naman paligayanin agad, yung anak ng tao. Anako, itak ng panahon inakayagay po. Panintunan niyo po.
Dapat sasabihan ko kayo ngayon, itang sinabi ko karing budyo, kayo makapunta, kinpunta lang po. Nga nang kinutang Simon Pedro, Ginoo, no kamunta, kibat siya ni Jesus, ka makatukingin ko na po, kaya tang punta lang po. O nang kibat, makatuki ko. Nga nang pasiba yung kinutang Pedro, Ginoo, o batay ko makatuki kayo ngayon. Idami ko yung diyepo para kayo. May kibat siya ni Jesus. Idami mo, hindi mo, kanako, yung katutuhan sa sabyan ko kayo. Alingad mo na kung makatatlo. Bayo ya tulaw, yung tatsyo. Yung mayok ng balita, ng Ginoo. Mayok agad panapon po kaya kauman. Mayok agad panapon po. Ining gagawan tago. Thank you, Brother John. Thank you, Sister Rina, karin kayong pamilya. Dakit siya pong kordero. Dakit kaldero na. Ginapsi kayo. Kaya pa-thank you ta pag makibali. Nakitang tayo, gigisip ko po, yung liturgical meaning na meaning. Medyo may baliktad siya. Tinakit din, uling, idalari king lupa rin paman, nung idalari king kamatayon. Dalagitan tayo, magkanta, isinog tayo ka rin puso tamo. Karin, atagin, ninuman. Kari atagin din sundalo. Kari atagin din makamate kayo. Kasi ito kayo puso tamo. Sana ining bakalan tamo, ngayon dalagitan tayo in Cordero. Kanitingal doon, nung atagpon tayo, yung tunay Cordero, yung Ginoong Yesu Cristo, manalangin tamo, ban maging tapat lang kayo. Nung makananong maging tapat siya, yung Ginoong kaya katamo. Natamong manalangin, Ginoo salamat, yung kayang sakripisyo, ban likabyeya, yung yato, ulitan tayo po. Ginoo salamat, yung kayang sakripisyo, ban likabyeya, yung yato. Kakalya kami Ginoo, kalupa ng Judas, pagpalit na ka naman hindi akwal ang ilap o material at ibalyan. Sopan mo kami ngakit at pakamalan ng tunay ulaga ni katatamong pamiugnayan. Panalangin ni Jepa o Ginoo. Ginoo, yung kayang sakripisyo, ban likabyeya, yung yato. Kakalya kami Ginoo, kalupa daring naliwang disipulo, milangin kinjan rin kayatang sasabihan, uling panemilang pipilinan isara, ring balubog da rin kaya kaming puso, ampon pilugduman. Sopan mo kami bubuklat karekin mitmong kayapan, ipanalangin ni Kepa o Ginoo. Salamat ni Kepang sakripisyo, pani kapili, bakal kaya kami Ginoo ng nilalako ng kekeng kapanayan, pupulay kami naman, at tatakas kapamilataning pamag kapamateking sarili. Buklat mo rin sarili ni, pantanggapan ni, ing alang sawang daon, ning lugod mo para kay kami. Ipanalangin ni Kepa o Ginoo. Ginoo, salamat ni Kepang sakripisyo, pani kabiyele ng tao. Bakal kaya kami Ginoo, kaya panemaging tapat Kepa. Mabiyasa kami sanang tupad, ang pong maging tapat ka rin pangakong hindi utas Kepa. Ipanalangin ni Kepa o Ginoo. Ginoo, salamat ni Kepa ang sakripisyo, pani kabiyele ng tao. O Diyos, sa tapat kaya kami, salamat king sakripisyo mo para kaya kami. Nung kami ging tunay kordero, ala kami namang biye, di kaming tao. Magbiyasa kesa ng kalupa mo, manatiling tapat, lulugod, ay alam panenayang kapalit. Itiyadwan mi, king kapamilatan ng Kristo ang ginumi. Amen. Bendisyon para pa rin pamilya.
Ginumang tabi kay kayo, Kaya tinurin. manalangin kamo, mayupaya karangang Diyos, malambisling pa, kapilanman, kaya katutok ng magkalog, karin kay kaming pamangailangan, ipagpangin kay kang bendisyon, inregalo min kay kang grasya, ban pabanalan, iting kay kang malukang tuknangan, at bendisyonan, imbalang miyembro dareting pamilya, ban keta, maging kapatlo, karing kay kang kautusan, maging malugudlo, timbalang metong, makasadyang magsakripisyo, kalupaning gawa mo, at maging tandano ng kekong tangay pa ketikinyato. Kalupa dari Jesus, Maria at Jose, ang gana kindas nanda, rin anak mo, ing kekang kayarian karimpan mo. Itiyaton ni, king kapandirata ng Kristo, Ginuni. Amen. Focus ka kay amo mo, Meg. Parating larawaning order ng Diyos. Hindi no yung kakatamong talasaw, aming awaking banuwag lapuat. Manalangin tamo, maraguling lugod mo kay kaming tao. Emo, inlerangan mo kami, kingpildo mong panahon, tiburan mepa, inganak mong pakamalan. Panting lason at kamatayan king krus, akwa may ngaligtasing tao, king gapos ng kasalanan at kamatayan. Karingamano minapsena, kalinan ng sala, ing taong maglakbe, et inyato. Matula mesa ng bendisyonan at pabanalan, iting rebulto, ng tunay ordero, ing larawan ng sakripisyo, ng pakamalan ng anak. Para tinasanang paganakake kami, ing lugod ng ekukupas para kay kaming kapatad na. Maging karapat dapat kay sana ing lugod ng alangkayanti. Magyasa kay sanang maging tapat ng kalatugi. Ang gating naras kami kay kang kayarian, anong nuna kami panayan. Iyagon ni, ing kapamilata na mo rin Kristo Ginuni. Amen. Hindi naman napili kaya kayo. Ito po yung aling buntok yung para aking masusing bendisyon. Yung Joseph pang mapamakalulu, amin niya halimbawa kaya kayo tungkol king lugod. Yung kapanilataning pamaylasan ng anak ng bugtong, ipagkalog na sanglit mong kalumalog, king kayang bendisyon, king kaya kong kasiwan, king Diyos, at king kaparang tao. Amen. Ngayon sa salpantayanan niyo, king aligtasan niyo inalangang kamatayan, king kapagilataning kamatayan ng ginutan ni San Cristo, kamtan niyo sa kaya, king kalam ning diye alangangga. Agpang king pamakitulan niyo kaya, king alimbawang binyena, dikil king kapakumbaban, niyagong kayo naman sana,
ing ligaya, ning kayang pangasubling nedwe, at bendisyonan na kayo ng Diyos sa mayupayang tutu, ingit pa at inanak at ing Espiritu Santo. Amen. Kambeda rin memaler ning Jerusalem, ipasyag tayo Jesus, bilang kekataong Ginoo, ing tunay kordero ng Diyos, at tukyan tayo at kiyatan, kabang daralit kamo, ing kayang kapurian.
po, i-rehearse tayo po ngayon kaya katama. Ing magmisa tamo po, Reverendo Padre Elmer D. Magat.
Nagyuning iba, amponing anak, amponing Espiritu Santo. Amen. Ing grasya na ning ginutamong Heso Kristo, ing lugod ning Diyos, at ing pamakiyagom ning Banal na Espiritu mantabe kay kayungan. At kaya ka, Antimorin. Kabang pagsadyantayang pagmasusyan, ing misteryo ning lugod ng Kristo, tanggapan tala ring kasalanan tamo, at manigapu tamo king Ginoo, banakatamong patawaran at pasiknangan. Aminan ko king Diyos, Ama pamakalulu, at kaya kayo kapatad, ing mi kasala kumbina, king pamisip, pamangamano, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtapat kong gawa, king mayap asukat ko sanang tepat. Kasalanan ko, kasalanan kong mabayat, ulinita panigapuku kang nuan amariyang kapilanman birhen, karing sablang anghel ang banal, at kaya kayo kapatad, ing ipanalangin niyo ko king Diyos, ginuta mo. Ing Diyos sa mayupayang tutu pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad da ring kasalanan tamo, idala na kata sana king biye alangangga. Amen. Gloria in excelsis Deo.
Manalangin tamo. O Diyos ay bami, at yu kami keti makatipon, ban makisulo king pamangan, asidyaning bugtong mong anak, banang ipakilala ing lugod na kay kami. Pigkalubni ti kay kami, inyang umena ning idaw ning biyena king krus, at inutos na kay kaming pagmasusyan miya, antimong bayo, ampon alang anggang sakripisyo. Ipanigapumi king kaniting Eucharistia, atuklasan mi ing kaganapana ning lugod ampon biye. Itiyaduan mi keka, O Diyos, king kapamilatan ng Hesu Kristo ng anak mo, ang mabibye ampon magari kambemo king kametunganing banal na Espiritu, manggaman king alangangga. Amen. Pamamasang iba't king libro ng Exodo. Inginu sinabi na kari Moses at Aaron karin Ehipto. Imbulan na iti, ya ingituring yung mumunang dili karimbulan ning banwayo. Sabihan niyo king kabilugan na balen ning Israel, king kapulungal do ning bulan na iti, imbalang netong karim pamilyayo, kumayang metong abiserong tupa, king kawana, metong biserong tupa para kimpi bale-bale. Nung impamilya, tutuyang malati, para gisananeng kanan impamilyang iti, sukat yang makyabe, kim pamilyang malapit dili, kim pibale-bale na. Impamilyang malapit dili kimpi bale-balena, agpangking paintulot na ning bilang darin taong mangan kaniti. Pakibalok yu itang agyo ng kanan ning si kakatao, king pamamili yu king metong ay animal. Kailangan metong yang animal aalang dungis, lalaki ya at pabanwa pamutwa, mayari yang mayakwa iti karintupa, o kaya karing kambing. Sesenyo lareti ang gaking kalabing apat ng aldo ning bulan. King aldo ay ta, ing kabilugan apamitipon ning balen ng Israel, paten na lareti, potang umeneng nitikum ing silim. Kwanan ing aliwa kindayara at ikaskasyu, king karing mingat bang amba at kinbabo ring pasbol, dimbale anong nuya mapangan. Kimbenging ita, kananyo ing karninan dinerang king api, kananyo kambening tinape, aepe pag-alasa, at kambering mga pait agule. Makanyanyeng kanan, makabikis kayo awakan, makasulod kayong sandalyas at magtalan tukod. Pamiraplanyeng kanan, metong yang parangal king pamaglagpos ning Ginoo. Kimbenging ita, lumibot ko king kabilugan na labad ning Ehipto, at paten ko laring sablang pangane king labad ning Ehipto, maging karing tao, maging karing animal, at ipagpako imparusa karing sablang Diyos ning Ehipto, ako ing Ginoo. Indaya yang maging palatandanan karing ti bale at tutuknangan nyo. Potang at akit ko indaya, lagpusan da kayo at abiswan nyo ing pamanirang salot, potang parusan ke ing labad ning Ehipto. Ing aldo iti, aldo yang eyo sukat makalingwan, sukat siyem pagmasusyan, antimong fiestang parangal king Ginoo, karing sablang dayi, kay batyu, maging metong yang aldo kapag masusyan,
iti metong yang kautusan, asukat ipairal kabang-kaba. Ing amano ning Ginoo. Salamat King Dios.
Pamamasang iba't king mumuna ng sulat San Pablo, king kapulungan karin Korinto. Kapatad, pablasang ing tinggap ko king Ginoo, at binye ko naman kay kayo, antikeni. King ing Ginoong Jesus, kanita muring benging mi panganyayaya, dinampot yang tinape, at pepasalamatan ne ing Diyos, at pemiraso ne, at nga nang sinabi, itiya ing katawan ko, amidawon para kay kayo. Daptan nyo iti, bilang kapigaganakan kanako. Makanyan mo naman, kay bat ni ngapunan, kinwane ing kalis, at nga nang sinabi, ing kalis ay iti, ya ing bayong tipan, amipatibayan king daya ko. Balang ukdong binom kayo kaniti, daptan nyo bilang kapigaganakan kanako. Uli nito, balang ukdong mangan kayo kaniting tinape, at minom kayo kaniting kalis, ipapasyagyo ing kamatayan ng Ginoo, angga king panyatangda. Ing amano ng Ginoo. Salamat, King Diyos. Ikinumantabeya ke kayo. Pamamasaking maya pabalita at pangkangsanwa. Bispera na kanita ning fiesta ning Paskwa, at Jesus balo na king miras ning oras ning paglakona, king yatong iti, at muntane king ipa. Ligurana la kapilan manding kaya ti king yato, at ngeni ligurana lang ka king wakas. Kabang kasulo na lang Jesus ding alagad king apunan, ing diablo ikwana ng atanam king puso ng Judas Iscariote,
anak ng Simon, impamanganyaya kaya. Balo ng Jesus king impa, penibala na yung sabla, karing kayang gamat, at king ya, ibat ya king Diyos, at ngeni, magbalik na king Diyos. Inya meko ya king luklukana, likas ne, ing tunikana, kinanwayan tuwalya, sakane bebat king awakana. Kay bat mitugtog yan danom king meto nga palanggana, saka nalapig mo lang inos abitis tingalagad na. Pinulis na lakin tuwalyang makakabat king awakana, miras siya kang Simon Pedro at itingana keya. Gino, ikay manos kareng bitis ko, Jesus nga nang mekibat keya. Ingagawan ko emo balo king penaditayti, dapat bandan tawli at talastas mumurin. Kapilan man nga ng Pedro, mula malyaring wasan ding bitis ko. Jesus nga nagkaya, nung era kawasan na bitis, kami kadake kanako. Nung makanyan Ginoo nga ng Simon Pedro, muring bitis ko, nung pati nagamat ko, ang pambuntok ko, wasan mo. Jesus nga na, ing medilo na, kailangan wasan, subali ka ring bitis na, uling malinis ne kabilugan na katawan, ikayo, malinis na kayo, dapat ikayungan. Balo na nung nino, ing mga nyaya kaya, inya sinabi na, dapat ikayungan malinis na kayo, inyang awas na nalangan bitis, at pasibayos sinulod na ing tunikana, migbalik yakin lukluka na king lamesa. Ayon tinjan yung depatan ko kaya kayo, nga nang sinabi, ikayo, wasan nyo kung, awsan nyo kung talaturo ang pong ginu, at usting sasabihan nyo, uling ako makanyan kupin, nung ako, aginu ang pong talaturo, inos ko na ring bitis yu, ikayo man sukat kayong may papanos bitis, metong at metong, ako dinininanda kayong alimbawa, banketa, ikayo man, tularan yu, ing depatan ko kaya kayo. Ing mayap ng balita ning Ginoo. Good afternoon po kaya kayo ngan. Malisangan kayo. Bagay upin. Bisa kon danom. Ang gata na po tang alas 8 kayo ni kanyan. Datang bisang hanggang alas 8, itasyoreng thumbs up. Datang bisang alas 8, malaramkongan. Bisa kon danom. Sakto ya dimbla. Sali kayo. Monday, Thursday pungeni, Monday, Maundi, nung makanang yung buring i-pronounce, M-A-U-N-D-Y. Iba siya yan king Latin word, mandatum. Mandatum. Buring sabihan, mandate. Utos siya ita. Pakisabing mayap. Utos siya. Utos. Istong utos siya at menibat siya kim boss, gawan me. Utos siya Yaing boss yaing sinabi. Istong sinabi ng boss, ligpitan mo yan, ligpitan mo. Bisa kate bisa gawan me. Oy taytang mandate, anya inaus tayo pong Monday, Thursday, kanitane binye, ketang mumunan diling Huwebes Santo, kabang mamangan laking apunan, okay bat dangmengan king apunan, inos nobitis, mikakalugod kayo nga na. Mikakalugod kayo, I give you
a new commandment. It is a mandate. Eya mo kabud pakisabing mayap. I Abraham, yang tatangta mo keng kasalpantayanan. He is our father in the faith, I Abraham. At eto to itang sasabyanan ng kanta, itatang Abraham, pitulang anak na. Metong yamoy ng anak na. Isaac. At i Abraham, anya meging tatang taya king kasalpantayanan, uling tutuyang piyalimbawanan. Lalo na king kapamintuan, king big boss. Tamo kakalingwan ng Diyos, yung boss tamo. Mementuya, misan sibukane ng Diyos, nga na Abraham, isakripisyume, Isaac. Kaya pong panahon na ito, itong sakripisyo ara, patende. Potang mga tekang manok, pututan me batal, bantumuloy tandaya, hanggang mate, makanita yung sakripisyo. At tuling i Abraham, mapamintuya kaluguran ng tutuing Diyos, utos siya kasite. Opo, gawang ko. At anyang papanik na laking bundok, at siya po yan king libro ng Genesis, papanik na king bundok, Isaac pa yung magdala king dutong. Ining nang ning anak ni, kibat ning kinate, oy taytang pagsubok, abinye na kaya ng Diyos nung talagang mapamintuya. Darala ng Isaac, kitang dutong mapanangab. Anyang at yun na laking taluktok ng bundok, nga nang mengutang Isaac. Tam, at yun ang altar ng sakripisyo. At yun ang dutong, no ka rin yung kordero. Yung kordero, yapin itang anak katupa. Yapin po itang dinakit tamo, king baleda de Brother Jolly, ang po'y Sister Rina, yapin po ita kordero. Yapin itang daya, asasabyanan ng first reading from the book of Exodus, patenya. Old Testament siya po yan. Anya itang kutang ng Isaac nga na, at yun yung dutong, at yun yung altar. No ka rin yung kordero ng sakripisyo. Where is the lamb? Impekibat ng Abraham anti kanini, God will provide. At tutupi naman, anyang umena ng saksakan paten ing kayang anak. Kinaluskos, ketang masuksok, nga na ning Diyos, o yaning tupa. May papaten ni Isaac, itang tupa, yang paten mo at idawon sakripisyo. And so it happened. Ken naman pong New Testament, ken Gospel, at yukareng apat na Gospel siyan, Matthew, Mark, Luke, and John, may nga diya i Jesus king Gethsemane. Kaya ba't dang mengan? Last Supper. Kaya ba't nung inosbitis, di nga lagad na? Kaya ba't nang binye, itang tauling kautusan, may kakalugod kayo? May papanos kong bitis, mintaya king Garden of Gethsemane, at saka yung mga di. Imaginan ko po, uling parallel la rin reading sa rin. Itang metong kanyang Old Testament, itang metong kanyang New Testament, nga ng Jesus, king kayang iba, tatang, at tuning altar, at tuning dutong, ing dutong ning krus, no ka rin niya ing tupa. Where is the lamb of sacrifice? Ating Diyos, ipa, na sinabing,
God will provide. Ing pekibat na kaya ning Diyos, ika, ing tupa. Kanitaya may pawas, daya. Daya, ing linwal kaya. Last Sunday po, o 2 Sundays ago, senior ko, kanyama na nabili banwa. Diyos siya. Kanyama na nabili. Pero ikit ning tao, ikit na kata. O dening kapatid ko nga rin, kasyes da buntok nga na. Sopang kopa mo. Uli na nito, may ging kordero nening sakripisyo. Yes, totoo, God provided. Pero in pinrovide na, in kayang anak. Kalugod na po ning Diyos kaya katamo. Nya sana agyang ditak mo, itang kapamintuan ng Abraham, itang kapamintuan ng Jesus, anyang sabyaning iba na kaya, tipa ka, maging tao ka, lakwan mo yung manyaman mong kabilya na yan ng timong Diyos, maging tao ka, makiabe ka karela, magkasakit ka, mate ka king krus, iligtas me ing tao, mementuya po. Mementuya. O yan ang lugod ng Diyos kaya katamo. Anya, agyang ditak mo, ketang obedience, ketang kapamentuana ni nga pong Ginoo, makapakyapos tasana. Tasana. Nang tayo masakit, ating pawaring mas sumakit, keng dela na ni nga pong Ginoo. Itang dadalanan tamo, pepe ka, uling mapaling panahon, alang kwenta yan. Itang linakad kasaguli, agyang mapaliyas laging aldo, alang kwenta yan. Lawentaya ingapong ginuking krus, lawentaya itang kordero, agyang ditak mo, mamintuta mo. Importante ya po ita. May pamintuan itang mong sarili mo. Ing pamintuan tamo yung Diyos. At po tang pamintuan tayong Diyos, we cannot go wrong. He will always provide. God will provide. Talakad tapo ngeni para king pamipasyag king kakatamong kasalpantayanan. Sasalpantaya ko king Diyos. Kristong nakabugtong kinutamo, kaya ngagliging upayan ng Banal na Espiritu, ibait kang Santa Maria ang Birhen, di nasa lamampayang Poncio Pilato, di Paco. At syuta na po, king kaduang dake, ing pamanos bitis. Lukluk tama po. Ing kaya katamong Santo Papa, Ipapa Francisco, biklat at penyawos neng metong sinodo, ing Synod on Synodality kin banwang 2021 to 2024. Iti maglayon niyang manamuyot karing balang diocesis, kleriko, religyoso at laiko karing parokya at komunidad at karing hanggang sasalpantaya king mabilog ayato na makiramdam king balang metong, manalangin at maglakbe, mibule, managimpan at mitangkang miyamas-amas king paniulong ning kasalpantayanan at pamipasyag king maya pabalita. Kaya beta langeni king pamanos bitis, deting mapilan, laiko ang mga tawan, karing mayag kat makiyagom at makirandam, karing pulong lokal, karing parokya, king milabas abanwa.
food delivery service kay Brother John Ray Garcia. Ni Ma'am Joy Espino, aning Jollibee Food Corporation. Iyamurin po yung pangatawan karing may balong ng aring babae. Karing kayanakan ni Brother Erwin Suba, ang youth leader ng Kinatamang Parish Youth Ministry. King restoration work aning Kisangban Maragul.
ita, kaya may napuring maintenance team na ning Holy Rosary Parish. Tutukipo ing mga tawan karing kaya katamong local government official, Barangay Chairman Bernardo Cap Bonet Santos ning Barangay Pulong-Pulo.